Sei, irailou thuan khou ni, aniu Ravguangc ruina kaganv gaymei tiilou, panty kathanc tiilou dana, katuang ringhmei tuang latkaeng tei king khang guang a bammei kaguay ta Khrista zanc khou ruina kumna neihlamei khatni thuanriumei tei kumna tiiloumei tuang the. Kumna aniu tuang scripture pameipu tw rui aniu tuang leader rui ni, sei tuang scripture text, Ephesians 2 tuang 14 to 18 tei kumna palou kan the. Kumna mi tuang passage khou tw ruina sei hei, tiilouna bammei tuang topic hei aniu khang Christ our peace twmei tuang topic khou hei kumna sei hei meic guayna kingchamlou kho twmei tei kumna reyna kumna salou nimei tuang the. Mi tuang Ephesiamei, mi tuang Ephesians tuang book khou, Paul ruina hyloumei hei nthukmei tuang latbam swna, kamei ruina hyloumei hei Jihudimei khatni Gentilesmei lwmloumei tuang phuamling swna naina bammei, Ravguangc tuang katuang zauzian paan khou ruina, Ravguangc tuang baansiam kaguay, Ravguangc le Ravguangc tuang baansiam kakhou nunamei, nchuzaenghmei hei tina phungc guanglou dat the. Kumna Khrista khou aniu maansei hei zumei, Ravguangc tuang baansiam hei zumei naimei kaguay hei kathanmei tuang panty khou lungc dat khang, kathanmei tuang panty khou lungc dat khang kawloumei tei Paul ruina lwmloumei nunc phuamling khang tei kumna katiu suina katiulou the. Jewsmei, Gentilemei, mi tuang passage chapter 2 khou ta zauc e tu thei, mpeyna kha khaklangmei tuang Jewsmei thu Ravguangc ruina kapahloumei tuang zat the twna, giruamhmei tuang zat the twna kumna thayna bam khwan e. Kiu thu Gentilemei tu e thei, giruamh makmei, Rav ta thay makmei, mpeyna kha Ravguangc khou ruina duna bammei tuang maansei nunc twna kumna thaynana bammei khou tei, mi tuang khaklangmei naina bammei kaguay tei Poubauhmei Jisu Khrista kamei katuang zauzian paan khou ruina Khrista khou meic than swmei tuang, akhatna swmei tuang, chwncham lungchammei naimei akhatna swmei tuang gospel tei Paul ruina mi tuang Ephesians tuang book khou hei kumna kamei ruina bauna tanna kumna salou the. Kumna asei tuang latdyn khou ni Khrista hei aniu tuang nchuzaenghmei kiu the twmei tuang latdyn bangc khou, aniu meic kaguayna ruina mi tuang kandih khou nchuzaenghmei kiu hei kahawmei rana the. Nang tuang panty khou, atuang panty khou, aniu meic guayna tuang panty khou nchuzaenghmei tei lanina lungc a, karam ani kumna bam guay the. Mi tuang kandih khou nchuzaenghmei hei kahawna maansei guay hei kum bam the. Aniu tuang panty khou hei kage mpeyna kha nai e twmei tei aniu kakhan keymei ganv khou thay e. Heikum twna Spurgeon twmeipu rui kumna katuang sermon, Spurgeon tu e thei, mpeyna kha influential swmeipu, kalat tatna bammeipu, 80s, 1871, ramei tei 1850s hei da khou mpeyna kha katuang sermon hei gayna kamei ruina, kamei dinhmei na ram nga katuang writings khou nganvna, maansei kaguay ruina kahaw kasianmei preacher daihmei khatpu e twna kumna sa e. Kumna Spurgeon tu e thu o, maansei guay rui na king ni la tuang katuang lat ta, katuang book tei pa ni diang la tuang. Kumna aniu Baptistmei tuang preacher daihmei khat e twna kumna sa e. Kumna chuzaenghmei hei katuang sermon khou Jewel of Peace twmei tuang sermon hei kamei kumna tiilou e twna kum sa e. Kumna chuzaenghmei hei tabui cho tu e thei, mipu rui na saloumei hei chuzaenghmei hei thu kaman kungmei tau, kumna kazauh, diamond kumna kazauh gay ding e cho, plik likmei tuang, ramh mak tei kasap how than ti thiakmei tuang kumna kasap naimei kumhmei ta kum e. Kandihmei guay rui na chuzaenghmei tu e thei, katuang definition hei bai baina ni kumna define swna bam gay e. Kum twna mipu rui na chuzaenghmei tuang topic khou samei ganv khou, kazauh hei kaman kungmei tau rui na kazauh gaymei tu kumna sa nuhmei tuang topic e, ramh mak thei latkaeng e twmei tei kumna saloumei ni nai e. Kiu thu aniu scripture khou mi tuang Bible khou zauc e tu e thei, aniu kandihmei guay rui na define swna bammei tuang definition tei le hinamei hei nai e. Aniu kandihmei guay rui na chuzaenghmei hou tabui cho tu e thei, lalu gaymei maekmei tuang bam khou, ramh mak thei rih suri maekmei tuang bam khou hei chuzaenghmei hei nai the twna aniu kandihmei guay rui na thu kumna sakna bam e. Mi tei chuzaenghmei the twna sana bam e. Tiki aniu Bible khou zauc e tu e thei, hei ta khang suang sini, nthuk ranvmei tuang kabah hei naina bam khwan tuang. Kumna Hebrewmei tuang lat khou shalom, shalom twna kumna sana bammei tei, kumna meic khat ta kaniw kumna howna greeting swmei tuang lat swna ni kumna sa e twna kumna sa e. Mi tuang shalom twmei tuang lat hei peace twna aniu kumna thaynamei hei, hei ta khang suang sini nthuk ranvmei tuang kabah hei mpeyna kha nai the. Complete swmei, wholeness naimei, the prosperity, ramh mak thei well-being, heikumhmei kaguay hei shalom twmei tuang latkaeng khou tei contain sw e twna ni kumna sa e. Kumna aniu Bible khou ni zauc pui the. Aniu tarou ta zauc o. Tarou phuploumei tuang bam khou ta zauc o. Aniu maansei rui na ning khwan e, mi tuang tarou khou tei theihmei pumc ta phuploumei bam ta thei tang hin ki, kakhang thu problem mak khe. Lalu gaymei tuang mak khe. Masuri dina kamei thu, mi tuang kandih bangc ta katuang tarou khou tei bam khwan the twna kumna ning the. Kum twna aniu tuang maansei tuang tradition swna thei kan e tu thei, rest in peace twna ni kumna hylou ding e cho. Chuzaenghna nga, thaeng nga bam tho twmei tuang ding la. Mi tuang rest in peace twna aniu rui na theihmei nunc khou hylouna bammei tei mi tuang chuzaenghmei ta ramh ge twna sa tuang. Tau shalom. Bible khou tuang chuzaenghmei ki thu, hei ta khang suang sini nthuk ranvmei khou sana bam tuang e twna kum sa e. Tau, pikuan, aniu pikuan ta khan za khou garden. Mi tuang tarou khang ta khang suang, chuzaenghmei twmei samei ganv khou, aniu pikuan ta kakhanhmei ganv khou, ringhmei kazat mpeyna nai the, thingnui punu khou ta ringhmei nai the twmei aniu thay e. Mi tuang pikuan khou tei, mpeyna kha liamlaimei tuang, flourishing swmei tuang, daic thauna bammei, kathai mpeyna kha lat tu nuhmei tuang bam e twna kumna aniu thay e tw tuang e. Aniu Eden tuang garden ta ni kumna kakhanh tow nuh e. Mi tuang pikuan lungc khou tei Ravguangc tuang shalom kiu nai e tw tuang e. Ringhmei, mpeyna kha, chuzaenghmei, neihlamei, nzianmei, prosperity twmei hei mi tuang pikuan khou tei nai tw tuang e. Kumna aniu Christianmei tuang understanding khou, hamei tei Bible khou zauhmei ganv khou, nchunzaenghmei twmei samei hei, mi tuang rest in peace twna tarou khou hyloumei ta khang suang mi tuang pikuan tuang lungc khou naina bammei tuang ti hei Bible khou rui emphasize swmei ta nchunzaenghmei, Eden Garden khou Adam kanei Eve ruina paap khou kailou makmei hu khou enjoy sw kanmei tei, mi tuang tei zauc e tw the aniu how e tw tuang e. Kumna tau aniu tuang topic khou Christ our peace twna samei tuang latdyn khou kakhan kei e tw the focus hei, aniu tuang focus hei, o, Jisu Khrista khou rui di ke ramh kaguayna hei katuang source, mi tuang nchunzaenghmei tuang source kiu thu Khrista khou ruina guang tuang e twmei tuang meaning the twmei tei aniu kumna laalou the twmei tei kumna salou ni the. Aniu kakhan zauc khou, paap khou maansei guay ruina kailou makmei hu khou tei tau sa kamei kumna Eden tuang garden khou tei mbaanv thayna kumna lungc kanmei tei aniu Bible khou zauc e tei kumna how the. Ravguangc lev maansei kak khou close swna nchunzaenghmei tuang panty khou tei, giuga makmei tuang panty khou tei kumna lungc kanmei tei kumna aniu how e the. Kiu thu maansei ruina nthiammeipu bangc khou kailouna paap khou kailoumei khou tei, mi tuang Ravguangc lev maansei kak, mi tuang Ravguangc tuang bansiam kak khou mi tuang nchunzaenghmei naimei tei how ta kan the. Interrupt swlou hina si mi tuang paap ruina guangmei ganv khou ta, aniu tuang nchunzaenghmei naimei kaguay tei how ta kan the. Mi khou tei rui thau lana aniu maansei kaguay, Ravguangc tuang bansiam kaguay hei mi tuang nchunzaenghmei hei laa dat nina, mpeyna kha Paul tuang lat khou kumna sa ding so, mi tuang mbaanv kaguay hei grief sw bam the twna kumna sa e. Kum twna aniu maansei kaguay, aniu khou pian makmei ramh ge tei nchunzaenghmei hei laatow dat ngam mak tuang, maansei tuang experience kumna zaumei ganv khou, nang tuang personal, atuang personal life khou nchunzaenghmei hei experience hei sw tow dat ngam mak tuang. Aniu family life khou zaumei ganv khou ni nowpu kakhou ramh ge tei na nunc le puipu kakhou nchunzaenghmei hei maek tuang. Problem sin. Aniu community life khou zaumei ganv khou ni khat le khat khat khou mi tuang relational kariang nai nimei tuang, nzianmei tuang, nchunzaenghmei tuang riang nai nimei tei aniu lungning khou karaengmei hostility, aniu tuang text khou samei kumna karaeng kadangmei tuang, nuna makmei tuang, mpeyna kha mi tuang kandih khou kumna nai bammei tei aniu experience na bam the. Mi tuang kandih hei nchunzaenghmei hei kage nai the. Aniu tuang panty khou nchunzaenghmei hei kage nai the twmei hei aniu meic guayna aniu kakhan kaimei ganv khou thay e tw tuang e. Heikummei tei thu takumhna aniu tuang kandih khou hei nchunzaenghmei hei guang dat nina, tabui tuang thiak khou aniu hei nchunzaenghmei tuang panty khou kiu lungc dat nina cho? Asei aniu tuang topic khou samei kumna, Christ our peace. Khrista hei aniu tuang nchunzaenghmei di the twna Paul ruina Ephesians mei nunc khang kamei mi tuang tadin hymei khou kumna thanna kumna hylou the. Verse 14, 15 khou tei pa keymei ganv khou, hei kiu kummei thu tabui swmei zaeng khou ruina, aniu lat than hei than zau khwan ning e. Tabui swmei zaeng khou ruina, Khrista ta kiu nchunzaenghmei kaipouc the twna kumna sa nina cho? Takumna sa nina cho? Takumh twna salou biu nina cho? Aniu tuang text khou, verse 13 khou tei rui ni pai tu tha, 13, 14, 15 khou tei kumna pai tha. How the. Ravguangc ruina Jisu Khrista tei hei mi tuang mbaanv khou thouc guanglou the. Jisu Khrista ruina mi tuang nchunzaenghmei kiu tingkauh thangc naina bammei tuang, Ravguangc khou naina bammei tuang nchunzaenghmei kiu, Ravguangc tuang baansiam le, Ravguangc kak khou nchunzaenghmei maanna duna ntamna bammei tuang lwnlung khou tei, Jisu Khrista ruina mi tuang nchunzaenghmei kiu katuang zauzian lungc khou nunamei hei phungc guanglou dat the, mi tuang reconciliation twna sana bammei hei. Ravguangc le mi tuang Ravguangc tuang baansiam kak khou hei Khrista paan khou ruina, mi tuang Calvary Cross khou kamei ruina ryanra akhaengloumei Bible kum sa e ne. Peace with God comes through the blood of Jesus Christ. Colossians chapter 1. Khatni aniu tuang asei tuang Ephesians chapter 2 mi tuang text verse 14, 15 khou ta aniu zauc e tu the. Mi tuang nchunzaenghmei guam kiu Jisu Khrista tuang zei man paan khou ruina Ravguangc le maansei kak khou nunamei nchunzaenghmei tei phungc guanglou tuang the. Mi khou tei tabui sw twna, mi tuang Khrista zei paan khou ruina kumh twna nchunzaenghmei guang nina, mi tuang paap ruina aniu ta interrupt swna aniu tuang nchunzaenghmei how ta kanmei khou tei, mi tuang paap di hei Khrista zei ruina kuaklou the. Maansei tuang paap, mbaanv tuang paap tei kuaklou than thiak thiak the na sa tuang. Ravguangc rui sa e ne, nangniw tuang paap kuaklou kan the twmei ta ai ning sin ningtow dam khe twna kumna sa e. I remember no more twna kumna sa e. Aniu maansei hei kum kum khang sin consciousness sw khang sw e. Nang tuang paap, atuang paap kuaklou sini na ho, atuang paap hei Ravguangc rui kuaklou palak ni ni. Confession sw kanmei tuang paap ta sini swdat swdat bammei maansei ni na gay khang e na ning e rammei phuamling khou ni. Aniu tuang Christian ram sw khou. Kiu thu Ravguangc tuang lat rui sa mi tuang zei kaman kukmei zei paan tw ruina aniu tuang paap tei kuaklou the. Mi khou ta anei confuse swna, Ravguangc ruina atuang paap, nang tuang paap hei kuaklou twmei nthan thiak thiakmei firm swmei tei lattow mak ge thei, Jisu Khrista ruina phungc guangmei tuang nchunzaenghmei hei nang experience ni taram khe tuang se. Ai experience ni taram khe. Kalam kiu thu Ravguangc le nang nai personal relationship kakhou ta nthan thiak thiakmei tuang assurance tei lattow makpui ganv khou nchunzaenghmei hei daina di taram mak khe. Kumna aniu tuang text samei tei Khrista zei paan khou ruina, Khrista zei paan khou ruina nchunzaenghmei hei phungc guanglou the. Kumna Romans chapter 5 verse 1 khou ta ni kumna sa e, The only way we get peace with God is through faith in Jesus Christ. Khrista ruina mi tuang Calvary Cross khou ryanra akhaenglou kanmei tuang Jisu Khrista tuang gaysam di hei, Jisu Khrista tuang zei nzuk keylou kanmei khou tei, Jisu Khrista ta zauna nang lwmlou rap twmei khou tei, mi tuang nchunzaenghmei hei nang khou install guang the, linglou the tw tuang the. Kummei tei thu mi khou hei ki e tabui cho tu e thu thu lwmmei hei ni the, mi tuang bridge swloumei ha. Kumna Jisu Khrista tuang gaysam hei kumna rana aniu sana bam nuh de ki thu lwmlou mak ge thei, kaling siakna aniu lung khou laalou mak ge tu e thei, taw sana bammei tuang shalom, Mi tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei Jisu Khrista rui phungloumei tei nang khou, akhou, aniu khou nai lak ni tuang khwan e twna kumna ning e. Kum twna ai Spurgeon rui samei tuang lat hei quote salou dat ni e. Kum twna peace twmei hei tabui cho tw the, mipu rui saloumei hei mpeyna kha influential swmeipu, kazanc tana bammeipu, preacher daihmei the. Mipu rui kumna sa e na, peace twmei hei tabui cho tw the, gospel gaychamv tuang kabumaengc ramh mak ge thei, gaychamv tuang kuidunmei nthuk liangmei, nthuk liangmei the twna kumna sa e na. Peace, chuzaenghmei hei mi tuang Jisu Khrista tuang gaychamv rui na aniu khang chuzaenghmei hei phungc guanglou the. Chuzaenghmei phungc guanglou the. Kamei rui na mi tuang chuzaenghmei phungc guangloumei number one. Kaneimei khou, hei tana ramh mak ge, kamei rui na phungc guangloumei na kito Ravguangc tuang katuang chuzaenghmei tei aniu khang the peace of God. Ravguangc tuang chuzaenghmei tei aniu khang kamei rui na tiilou the twna kumna sa e ne. Mi khou tei Philippians tuang book khou ta zauc e tha, 4:7, Philippians 4:7 khou ta zauc e tha khou ta kumna how the aniu. Kumna sa e, ai English rui pa pulou khou, the peace of God, kumna sa, which surpasses, kumna translation baihmei khou transcends twmei ni kumna sa the, which surpasses all understanding will guard your minds and your hearts in Christ Jesus. Twna mi khou tei ni hylouna nai the. Aniu meic guayna khang Ravguangc tuang chuzaenghmei tiiloumei kiu, maansei rui na thaymei tuang ningting, maansei tuang ramthay khou tei na ramh makmei, maansei tuang ramthay paeng thang, mi tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei na mbu tap tap e twna kumna sa tuang. Mi tuang Ravguangc tuang kauh kanmei, kagunc nai kanmei, maansei tuang understanding kaguay khang suang mbuna mi tw rui na aniu tuang lung ti hei, aniu tuang lungning ti hei mi tuang Poubauhmei Jisu Khrista khou rui guangmei tuang chuzaenghmei tiiloumei tw rui na, mi tuang chuzaenghmei tw rui na aniu lungning ta guard swlou e, ding gaeklou e, gaeklou e twna kumna sa tuang. Mi tuang text khou how the. Ravguangc tuang chuzaenghmei hei charynmei tuang, aniu maansei rui na thaymei chuzaenghmei, kandihmei guay rui chuzaenghmei, chuzaenghmei twna sana bammei tuang chuzaenghmei ta ramh makmei, mi khang suang gay tap tapmei tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei tei aniu khang tiilou the twna Paul rui na khou hei kumna sa e. Kumna ai illustration akhatna salou zauc ni e. Guangc akhat hei kumna nam khou hei kumna nai bam khwan e twna kumna sa e. Mipu hei kamei rui na order hei katuang guangcdic khou lungc a bammei painting, drawing sw heimei nunc khou kumna kamei rui na nchuzaenghmei tuang, nchuzaenghmei tuang picture, mi tuang picture tei ziak guang o twna order hei pat the tu e. Kum twna mi tuang guangcdic khou kabaanc thaymei nunc, painting hi, latrik ramhmaengc ziak heimei nunc kaguay hei guangc tuang order ta piuna kaniw hei nchuzaenghmei tuang topic khou tei kaniw hei hi suina hi guang gay the tu e. Kumna hi guang lana guangc khou guang a submit sw the twna kumna sa e. Guangc hei kumna zauliang, zauliang, zauliangna kumna zauc kaimei ganv khou kamei hei kahaw hak ram khe tu e. Kumna mi tuang pang khou tei kamei zauc kaimei ganv khou kanei thu exceptional, asei thu nuh rara ding e twna guangc rui na kumna zaucloumei khat nai twna kumna sa e. Akhat hei tabui maengc cho twna kamei kumna zauhmei ganv khou mi tuang maengc kiu reymei kamei rui na kahawmei maengc kiu, duibuk maengc, duibuk maengc, kam swmei, sung ring ringna bammei tuang duibuk maengc kiu kamei kumna how he tu e. Kumna mi tuang duibuk hei kumna than thiak thiak dui sini ling parey re twna, mi tuang reflection pat datmei khou tei, singbut ram ge thei, ta tingpuk rim rai raina bammei muang, ma bammei tuang reflection ta dui khou sini kumna how the twna kumna sa e. Mi tuang picture ta mpeyna kha kalun how gaymei, kumna zauclou rap tu kha suri rimei, kam sw hakmei tuang picture khat hei kumna, kamei hei kumna zauna bam the tu e. Maansei guay rui na, guang hei, hei pu tuang painting tei kapa kan pung de hei bo. Kalam kiu thu, su nzaengmei twmei, suri rimei tuang mpeyna gahakmei tuang, kalun gahakmei tuang maengc hei kumna thike twna kumna maansei guay rui na kumna kakhatna bam khwan the twna kumna ning e. Kumna akhat kiu kamei kiu zauc zauc khwanna zauc dat the tu e. Mi tuang painting kiu tabui tuang thiak khou hylou bo tiki, kaneimei painting kamei rui na zauc dat bammei kiu, singbut, singbut maengc. Mi tuang singbut kiu tarat that thatmei, kasap kalap namei singbut de tu e na kum sa e ne. Mi tuang singbut tuan khou kiu muang rui na zing zing, puan rui na karaina bammei tuang maengc, zing zing a bammei, tingthim ganv keyna bammei tuang maengc hei kumna kamei how khwan e twna kumna sa e. Kumna mi tuang singbut khou tu rui na dui waterfall hei ni kumna phian pat e tu e. Kamei zauc suina kumna zauc key tiki, mi tuang waterfall singbut khou rui patmei tuang thei khou tei tau, tau khat nai twna kumna sa e. Mi tuang tau khou kiu, nruayna bou, nruay kakui rui na mi tuang ruay bou kasiamh lana bammei ta kumna how khwan e twna kumna sa e. Kumna guangc rui na mi tuang picture kanei tei kumna zauhmei ganv khou tei kamei rui kakhan the. Katuang conclusion, nchunzaekmei twmei hei tabui cho twna mi tuang, mipu guangc tu rui na, kamei rui na select sw kanmei kapa kanmei kiu kaneimei picture maengc e sa tuang se. Tau singbut hei kumna tarat that thatmei, kumna tingthim ganv keymei tuang, kasin karomei tuang ram ge thei, zing zingmei tuang, naina bammei tuang picture ta kiu, hei hei the twna, mipu guangc tu rui na select sw kan e, kapa kan e twna sa tuang. Ki tabui swmei zaeng khou rui, mipu guangc pu rui na kakhanmei kamei rui na lwmmei kiu thu, kasin karomei ram ge thei tangrung tangraengmei, zingmei ram ge thei taanv tin lana, taanv tinna kumna taanv tinmei, maekmei bam khou tei chunzaenghmei tuang, chunzaenghmei tuang picture the twna, laa khang nai ram mak ke, twmei hei katuang conclusion the twna kumna sa tuang. Tiki kamei rui lwmmei kiu thu, mi tuang kasin karomei, ram ge thei tangrung tangraengmei rui padikna nai bammei ding khou tei, suri rimei tuang, kam swmei tuang, lungning khou suri rimei lungning naimei tei, nchunzaenghmei the, mi tei nchunzaenghmei the twmei hei guangc pu tuang conclusion khou tei kumna laa tuang e twna kumna sa e. Mi tuang pary ram ge tei mi tuang guangc pu rui na katuang conclusion khou laa kanmei tu kumna, aniu Bible khou ni zauc e tu thei, hei kanei tei sammei tu tuang e, guangc pu rui na kaneimei maengc select sw kanmei tei, nchunzaenghmei kiu tabui cho twna samei ganv khou, aniu Bible khou ni min swna, mi tuang scripture khou Ravguangc tuang nchunzaenghmei twna samei kiu, guangc pu rui na kaneimei maengc select sw kanmei tu kumna, mi tuang kasin karomei tuang ram ge thei taanv tinna, ram tei zing zing a bammei tuang ding khou tei, ruai kui rui na kabou nduan lana, suri rina, taanna bammei ti hei, aniu Bible khou ni sana bam hei mi tuang nchunzaenghmei kiu, Ravguangc rui na aniu khang offer swmei tuang nchunzaenghmei kiu, mi tei the, mi tei the twna samei tuang e. Kummei thei latthan akhat, tabui tuang thiak khou aniu experience nina mi tuang nchunzaenghmei kiu, Akhou nang khou aniu mei guayna lwmloumei khat swna, Ravguangc tuang chuzaenghmei kiu aniu takumhna laatow nina, takumhna mbap tow nina, takumhna aniu tuang panty khou chuzaenghna lung nina cho, takumhna sw nina cho. Tei class sa kamei kumna, mi tuang Ravguangc ruina aniu khang Jisu Khrista khou offer swloumei khou tei, katuang chuzaenghmei kiu aniu laa nimei hei ramh baihmei tuang saeng ramh mak ding the. Baihmei tuang saeng ramh mak khe. Lwmpui paan khou di na sa tu, lwmpui paan khou di the. Jisu Khrista khou aniu lwmlou rap twmei khou tei, mi tuang chuzaenghmei kiu guang ni tuang. Kumna aniu khou mi tuang lwmloumei tei naimei khou tei, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang ministry sw dat lana, aniu khang mi tuang Ravguangc Nthanmei tuang Bumaengh lungcloumei khou tei, taw sana bammei Ravguangc rui guangmei tuang chuzaenghmei tei nai ni bui the twmei hei aniu thaylou khang kage nai khang the twmei tei kumna salou ni the. Kumna Second Thessalonians 3:16 khou tei ni kumna sa e. Nchuzaenghmei kaipouc twna kumna sa e khou hei. Nchuzaenghmei kaipouc ruina nangniw khang kaganv kathuicna khou, and in every way, kaganv kathuicna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei tei tiiloumei sw di o twna Paul ruina kumna salou e. Kaganv kathuicna khou. Taw hei circumstances khou aniu depend swmei tuang nai the, aniu baanv khou lungc bammei hei. Ai neihlamei ramh mak the, chuzaenghmei hei kumna laatowmei hei, meic ganv khat ruina ata treat swsuina swloumei, nang ta treat swsuina swloumei ganv khou neihlamei nai ding cho. Nang lung khou chuzaenghmei laatow punina. Ataw tuang aniu Tamenglong khou taw hei suri rina bam the. Kakum kaganv tuang kalunlung khou suri maek tana aniu hei zip zu zuna kumna zip the. Mi tw ruina chuzaenghmei tiiloumei nai ding hei cho ni. Kiu thu kakum kaganv gay tim nga suri rui padik tana aniu lungning khou tangrung tangraengmei tuang. Mi tuang kakum kaganv tw ruina influence timei thu chuzaenghmei tei maek tuang. Mpeyna kha lungning khou, lungning gaymei rui padik the, takumh pu sini twmei tei. Kakum kaganv rui tiimei tuang chuzaenghmei tei ramh makmei. Mi tuang patna bammei tuang lulung khou aniu ngangloumei tei ramh makmei. Mi tw ruina chuzaenghmei tiiloumei tei ramh makmei. Kiu thu taw Bible rui samei tei mi tuang paeng thang Ravguangc tuang chuzaenghmei thu aniu khang tiilou the. Aniu hei tei experience sw khang kage nai the. Taw guangc pu ruina katuang conclusion kaimei khou kaneimei picture chuzaenghmei tuang maengc tei select sw kanmei tu kumna, nang tuang panty khou, atuang panty khou, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang nam khou tangrung tangraengmei thu kumna padik nga bam the. Saimian na sini aniu tuang kandih khou agay agimei tuang pat kan thina, mpeyna kha sensitive swmei tuang di the. Kalam katitna khou rui ni bam nuh the. Ma tabui bui zaeng rui cho, kalam hei mpeyna kha nai the. Kumna chuzaenghmei hei maeng a, aniu lwmloumei tuang panty khou lungc a bam sin aniu hei lungc a bam the. Mpeyna kha zingmei tuang lulung khou, heikumhmei tuang kaguay ta kumna zauhmei ganv khou chuzaenghmei kiu thu aniu khou tukumhna nai ni ding e na. Kalunlung ruina aniu khou chuzaenghmei offer sw makmei ganv khou, tii makmei ganv khou, aniu khou chuzaengh alung nimei hei mpeyna kung hak tuang di the tw tuang e. Kiu thu Ravguangc tuang chuzaenghmei hei thu, kandihmei rui tiimei chuzaenghmei ramh mak ge twna samei tei, mi tuang kalunlung khou mpeyna kha tangrung tangraengmei tuang kandih khou aniu lungc a bam sini, Ruai kui rui na, mi tuang waterfall thei khou tei, sin sinmei tuang, zing zingmei tuang bam khou tei, bam bam khwan sini, kamei rui na suri rina katuang kabau duanna bammei tu kum, aniu lwmloumei nunc ni. Aniu lwmloumei nunc ni. Mi tuang tangrung tangrangmei tuang kandih khou lungc bam sini ta thu, Ravguangc tuang chuzaenghmei tei aniu khou lwmlouna aniu lungc bi nganv khou, katuang calm swmei, lungning khou suri rimei, as, tu kum nina twmei tuang panic swmei ram khe. Lung gay kadat lana tu kum ni sw nina khat khou paklou, khat pak, khat pak, paklou twna pak ta bammei ta ram khe tu tuang the. Philippians 4:6-7 khou ta samei tu kumna, mi tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei thu, kau tap tap, gay tap tapmei hei tiki nang laatow ganv khou sarinmei, aniu hei sangaymei nunc the, Ravguangc nac nunc the tu tuang the. Mi tuang Ravguangc rui na tiina bammei tuang chuzaenghmei kiu nang laatow ganv khou, kungmei tuang, as, atuang panty khou struggles, ryanra daihmei guang bam sini tu, mi tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei tei nang khou nai timei thu nang suri rina lung ngam puni de. Ai suri rimei tuang panty khou tei lung ngam puni de twmei hei Bible tuang assurance the. Kumna ai kalam khat khou kumna salouna luai khang sw puni the. Nthukmei thu hei tei the, aniu Ravguangc nac nunc swmei kiu, nchuzaenghmei, chuzaenghmei twna sana bammei kiu, Bible rui na mean swmei, biblical swmei tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei kiu thu hei the ta tuang the. Aniu hei tei experience swna lungc bam de cho? Nang tuang panty khou, atuang panty khou lungc bam de. Struggles mpeyna kha nai the mi tuang kandih khou. Agay agimei rui na padik the. Ram ge tei family tuang lulung khou zauc kaipu, nowpu kakhou, nac nunc rui sing a, mpeyna kha katuakmei tuang kandih khou aniu lungc a bam the. Kumna ai khat sa tawlou dat nimei kiu thu, aniu Ravguangc nac sw e tei thu thu, Ravguangc rui na Jisu Khrista khou mi tuang chuzaenghmei kiu aniu khang tiiloumei kiu laatowmei nunc sw khwan e tei thu thu, aniu tuang text khou samei kumna, Khrista rui theiloumei, Ravguangc rui na kuakloumei aniu laatowmei nunc e thu, aniu rui na chuzaenghmei tuang panty khou lungc e tw e tei thu, mi tuang new identity, maansei kathanmei tuang lulung khou, tau Jews mei le Gentile mei rui na nuh mak nga lungc bammei kumna, Khrista khou zay kariulou dat kanmei tu kumna tu tuang e. Akhatna sw kanmei tuang. Khaklang dat mak khe. Jews mei Gentile mei mak khe twna Paul rui sa kan e Khrista khou. Mi tuang new humanity, kathanmei tuang maansei swna, aniu ti hei lungc di khang kawlou the tu tuang the. Ravguangc tuang zauzian lungc khou ta nchuzaenghmei tuang panty khou. Heikummei tu thu aniu Ravguangc nac nunc swna aniu tuang lungluan hei takumhna lungc nina aniu tuang Christian conduct khou, Ravguangc rui na nang ta ata nzianloumei khou ta, nchuzaenghmei phungcloumei khou tei, nang ni mi tuang mbaanv khou lungc a bammei mi tuang relational, mi tuang horizontal relationship twna salou khou, aniu maansei le maansei kakhou, aniu kaikhunc khou the, ramh khou the, mi tuang aniu kandih khou, aniu tuang relationship hei chuzaenghna lungh khang hei Ravguangc rui na swnmei the, Ravguangc rui kawloumei kiu hei the. Tabui swmei zaeng khou rui na aniu latlu gayna khat khat ta salui sw tia lana lungc bam tuang cho, karaengmei lungning rui na padikna lungc bam cho. Aniu tuang town khou nai the. Aniu tuang town ramh khe kandih kabam thui khou di hei ne. Khat khat ta swkey nimei tuang lungning rana di the. India le Pakistan hei ni taw rih sw da bam the. Kabam kandih bai khou ni mpeyna aniu tuang kandih hei mpeyna kha mi tuang Ravguangc rui na tiimei tuang peace tei experience sw taw mak khe tu tuang the. Aniu lwmloumei kahak sini, mi tuang Ravguangc rui na kawloumei tuang chuzaenghmei tuang panty khou ta lungc tang ngam mak ge na se. lungc tang ngam mak khe. Kiu thu Ravguangc rui swnmei di the, Ravguangc rui kahawmei di the. Mi tuang chuzaenghmei tuang panty kiu lungc tho, kumna khat le khat kak khou nangniw chuzaengh nzianna. Ai kumna kakhan bam tuang e. Gospel, Jisu Khrista rui na, Paul rui na sanduak bammei tuang gaychamv kiu, aniu kiu lwmlouna, genuine swmei tuang, chuzaenghmei tuang panty khou lungcmei nunc kiu chang ding e tei thu taw new identity sana bammei. Maansei hei multi diverse de aniu, maansei ha. Heikum bam sini thu Khrista khou akhatna de twmei lungning tha. Kukimei bam kandiu, Taimei bam kandiu, ramh ge thei, zaat baihmei kandiu, aniu Zeliangrong khou sini mpeyna khanai thene. Nang Ruangmei tiki, Zemei tiki, Kukimei tiki, Kukimei tiki, mpeyna kha aniu khou differences se nai the. Kum timei thu aniu khou nzian gun ngam mak tuang. Ramh zaeng khou rui ni, tabui zaeng khou rui ni. Ai kumna envision, kumna aniu tuang kakhanhmei ganv khou, Khrista kiu Ravguangc nac nunc kiu Paul tuang theology khou, Paul rui na salouna bammei kiu aniu lungtang rap ding the mo. Adih kam khang a gay puni sini. Akhatna di hei tu ne. Khrista khou lwmloumei nunc guay thu. Kukimei ni bam kandiu, aniu Nagamei ni bam kandiu, Taimei ni bam kandiu. Tau rih swna bammei hei, rih sw dat pulak khe na ning e. Twna lai tu tuang e. Aniu Bible khou salouna bammei tuang chuzaenghmei kiu aniu khou nai rap e the thu. Aniu kathanmei tuang panty khou, Ravguangc rui na kawloumei tuang panty kiu, meic guayna kiu lungc rap e thu, ganv khat puna rui lungc twna hei ta ngam mak ding sini. Maansei katinna rui na hei ta ni, sw twna ni ngam mak ge ki thu, aniu meic guayna ha, kakhan za khou tu tuang e da. Ravguangc rui na tiiloumei tuang chuzaenghmei kiu aniu lungc rap e tei thu, ramh zaeng rui ni agay bam pulak khe na ning e. Tamenglong khou ni guang lungc si, tu rap pung de hei na ning e. Kukimei nunc kiu ni, Taimei nunc kiu ni. Aniu kiu ni baihmei hang kumna lungc ta nuh pung the na ning e ne. Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei ganv khou tei. Aniu akhatna di the twmei khou tei, ramh kaguayna nai ding so. Nzianmei tuang panty khou tei, nchuzaenghmei tuang panty khou tei. Aniu hei lungc khang Ravguangc rui na aniu ta kawlou the. Kawlou the. Hei zaeng khou rui na Khrista hei aniu tuang nchuzaenghmei e. Khrista hei aniu tuang chuzaenghmei, aniu Jisu Khrista khou na di the. Aniu Ravguangc khou, Jisu Khrista khou guangmei ganv khou, taw Bible khou taw salouna bammei tuang nchuzaenghmei kiu, nang tuang panty khou, atuang panty khou, kaikhunhmei tuang panty khou, aniu nam kandih khou Ravguangc tuang chuzaenghmei padik a laatowna lungc puni the. Meic guayna khou, meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei ta naimei sini tho.